pegar por debajo de la flor y tocando el lapicero. Necesitamos cinta satinada color melón, cinta satinada verde, encendedor, tijeras, pistola para aplicar silicona, cuenta de cristal, lapicero, tarjeta de molde. Con la ayuda de la tarjeta, enrollamos la cinta hasta 6 veces. Y cortar. En total haremos 16 piezas. Toma una pieza. Sella los bordes con el fuego del encendedor. Coloca la parte opaca hacia arriba. La punta de uno de los lados, llévalo hacia el centro. Aplica silicona. Y dobla la otra punta hacia el mismo centro. Dobla la punta del otro lado de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Y dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. En total son 16 pétalos. Los separamos en 2 grupos. A los pétalos del segundo grupo le haremos un pliegue en el centro. Toma un pedazo de cinta. Aplica silicona en la cabeza del lapicero. Y pega la cinta. Ahora colocamos los pétalos del primer grupo. Desde el tercer pétalo pegaremos en forma de espiral. Comienza pegando sobre el centro del pétalo anterior.
Aplicamos silicona en el centro de la flor. Y colocamos la cuenta de cristal. Haremos los sépalos. Con la tarjeta, envuelve la cinta hasta 5 veces. Cortar. Toma una pieza, dobla formando una V. Pasa hacia atrás el lado derecho. Te queda en forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En uno de sus lados, haz un doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Y con la ayuda de una pinza, sellar con fuego. Son en total 5 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona por el lado opaco. Pegar por debajo de la flor y tocando el lapicero. Y para terminar, envuelve el lapicero con la cinta verde. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. Hasta la próxima.